האלטן עמוד ס' עמוד ב'. נישט צו. ס'שטייט די פערטע שורה, צווייטע צווייטע ווארט פון די פערטע שורה, והנה הבנת ענין זה. איז וואס מען האט גערעדט אז די זוהר זאגט אז די מצוה פון אחדות השם איז צו גלויבן אז הוי' ואלקים כולא חד. דאס לעצטע מאל האט מען גערעדט, געלערנט וואס פארוואס די זוהר אזוי מסביר געווען, עס איז ווייל אין רמב ם קוקט אויס בפשטות אז די מצוה איז צו גלויבן אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב פון חלקים, אזוי ווי א גוף האט פארשידענע חלקים, ס'איז איין גוף אבער מורכב פון חלקים. גערעדט באריכות לעצטע מאל. דער רמב ם לערנט אז דאס איז די מצוה פון אחדות השם, גלויבן אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב, ס'איז אחד איז פשוט בתכלית, איז איין מציאות אחד שאין כמותו בעולם. אבער מ'האט גערעדט אז מ'קען נישט, פארוואס האט פארוואס לערנט נישט די זוהר אזוי, ווייל ווייל די די ענין ס'איז דאס וואס די אייבערשטער איז נישט מורכב איז שוין נכלל אין די מצוה פון אמונת אלוקות, מ'דארף נישט האבן די מצוה פון אחדות השם, די צווייטע מצוה, די ערשטע מצוה, אמונת אלוקות, דאס איז שוין שולל די ענין פון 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 דאס וואס דער אייבערשטער איז מורכב, מ'האט גערעדט לעצטע מאל באריכות, אזוי מ'האט געלערנט באריכות די הכרח פארוואס עס איז שוין נכלל אין די יענע מצוה, במילא האט ער זייער געלערנט אז וואס איז יעדע מצוה, די מצוה איז צו גלויבען אז הוי' ואלקים כולא חד. זאגט ער, טייטשט ער דא אזוי, והנה הבנת ענין זה, מה שכיוונו בזה, פארשטייען דער ענין, וואס די זוהר האט געמיינט, ווען די זוהר זאגט אז די מצוה איז צו גלויבען אז הוי' ואלקים איז כולא חד, עמוק עמוק הוא, זייער א טיפע ענין. יש בו כמה פנים, פנים לפנים. ס'איז דא א טיפ, מ'קען גיין טיפער און טיפער, מער פנימיות'דיג, מער אריין דער ענין. כל חד מבין לפום פשטא דיליה, יעדער איינער קען עס, יעדער איינער קען, פארשטייט לפי ערך וואס ער איז שייך צו פארשטיין דער ענין. ס'איז זייער זייער א טיפע זאך, און צו פארשטיין ממש די עומק הענין איז נישט, מ'דארף זיין א גרויסע נשמה גבוהה אפילו, מ'דארף, ס'הייסט א השגה גדולה ביותר, יעדער איינער קען עס פארשטיין לפום שיעורא דיליה. אבער ואנחנו נבאר זה על פי הפנים העמוקים שלימדנו מיסוד הבעל שם טוב והרב המגיד נשמתו עדן אשר אליו נגלה אלקים כידוע. דא גייט מען טייטשן אין דעם מאמר די טייטשן הוי' ואלקים כולא חד לויט די טיפע טייטש די טיפע פירוש וואס די בעל שם טוב און די מגיד האבן האבן אונז אויסגעלערנט. וואס די בעל שם טוב און מגיד האבן געהאט התגלות אלוקות ממילא דאס איז א דאס איז א ענין אמיתי עס איז דאס איז די ענין די פירוש האמיתי אין דעם. שמתחילה צריך לבאר הפנים הנגלים בזה. אבער פארדעם וואס מ'איז מסביר די פירוש לויט ווי ס'קומט אויס לויט די בעל שם טוב און די מגיד דארף מען פריער מסביר זיין פשוט פשט. איז ער גייט דא גיין אין ס'איז דא דריי שלבים ס'הייסט ער גייט זאגן בעצם אין די מאמר גייט ער דערמאנען דריי אופנים ווי צו לערנען דער ענין. פריער גייט ער דערמאנען גאר בקיצור דער פירוש ממש על פי פשוטו של מקרא. דאס הייסט נישט די פירוש אין די ווערטער פון די זוהר על פי פשוטו של מקרא הוי' ואלקים כולא חד. דער מושג, יעדע זאך אין תורה איז דא על פי פשט רמז דרוש סוד. דאס הייסט ווען מען זאגט הוי' ואלקים כולא חד, איז דא ווי דער ענין איז, דאס איז שוין א, מען רעדט שוין קבלה אותיות, אבער ס'איז דא דער ענין אין עולם הפשט אויכעט. אין עולם הפשט הוי' ואלקים כולא חד איז נישט די ענין פון אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב, נאר ווי מען גייט רעדן דא אין פירוש הפשוט דאס איז די ענין פון שלילת השיתוף, אז דער אייבערשטער האט נישט קיין אנדערע, ס'איז נישטא קיין אנדערע כוחות, מען האט גערעדט אין די ערשטע שיעור די ענין פון שיתוף, ס'איז נישטא קיין אנדערע, ס'איז נישטא אנדערע עניינים וואס האבן בחירה אויב יא משפיע זיין נישט משפיע זיין, אלע השפעות קומען דירעקט פון די אייבערשטער, ס'איז נישטא קיין אנדערע כח, כח פון שיתוף. איז דער ענין נעמט זיך פון דעם וואס הוי' ואלקים איז כולא חד, ס'איז דאס איז על פי פשט דער ענין פון הוי' ואלקים כולא חד, נישט די פשט מיינט נישט מיינט נישט די פירוש אין די ווערטער פון די זוהר הוי' ואלקים כולא חד, אין עולם הפשט דאס איז דער ענין פון הוי' ואלקים כולא חד. זוהר רעדט שוין קבלה, נוצט ער שוין קבלה אותיות, אבער אין עולם הפשט דאס איז גייט ער דערמאנען דער ענין, דאס איז די ערשטע זאך. שפעטער גייט ער דערמאנען די ענין ווי ס'איז על פי קבלה, על פי פשט, על פי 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 סוד, דאס הייסט די ענין פון הוי' ואלקים כולא חד. דערנאך גייט ער רעדן די ענין ווי ס'איז על פי חסידות. ס'איז אלץ דריי אופנים, אדער וועט די ערשטע ערשטע מצוה איז וועגן דער אייבערשטער אליין, אמונת אלוקות איז וועגן דער אייבערשטער אליין, אז ער איז נישט מורכב, דאס איז א פרט אין וואס דער אייבערשטער איז, דער אייבערשטער, מ'דארף אים גלויבן אז דער אייבערשטער איז נישט נישט קיין נישט קיין מורכב'דיגע. אבער דערנאך איז דא ווי דער אייבערשטער איז מתייחס צו די וועלט, דאס איז דאס איז א צווייטע מצוה, וואס דער אייבערשטער איז איז איין זאך, אז איך ווייס שוין אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב, אבער וואס איז מיט די אופן ווי ער איז משפיע אויף די וועלט? דא קען שוין זיין א קא סלקא דעתך צו גלויבן אז אפשר ער איז טאקע נישט מורכב אבער ער גיט גיט כאילו א צווייטער כח, א כח צו מנהיג זיין די וועלט. דאס איז די מצוה פון אחדות השם, ווי ער איז מתייחס צו וועלט. איז אין דעם גופא איז דא דריי אופנים, דא על פי פשט, פשוט אז מ'קען מיינען פשוט אז עס גיט א צווייטער כח א בחירה להנהיג את העולם. עס איז דא על פי קבלה, מען גייט זען שפעטער אז הוויה און אלקים דאס איז צוויי אופנים פון צוויי אופנים ווי דער אייבערשטער איז מתייחס צו וועלט, איז וואלט איך געקענט מיינען אז אלקים דער התייחסות צו וועלט אין א אופן פון אלקים דאס איז עפעס א באזונדערע ענין ווי דער וועג ווי דער אייבערשטער איז מתייחס צו וועלט אין די אופן פון שם הוויה, גייט מען לערנען אז ניין, הוויה ואלקים כולא חד, ווען ער איז מתייחס צו דער וועלט אין א אופן פון שם אלקים, דאס איז דאס איז באמת דער בפנימיות די זעלבע זאך ווי ווי ער איז מתייחס צו די וועלט אין שם הוויה, דאס גייט מען לערנען באריכות, עס גייט זיין א גרויסע אריכות אין דעם די מאמר, און שפעטער גייט מען לערנען דער פירוש ווי ס'איז על פי חסידות, דאס איז נאך טיפער, אז דער וועלט אליין איז נישט קיין באזונדערע זאך פון די אייבערשטער, ס'איז דאס איז אלץ ווי די אייבערשטער איז מתייחס צו די וועלט, אז אפילו ווען ער איז מתייחס צו די וועלט אין אופן פון אלוקים, וואס? נישט קיין דריטע מצוה, אלץ א טיפערע זאך אין דער ענין גופא, דאס איז ווייטער. ס'איז איין מצוה, פשט רמז דרוש סוד און חסידות נאך מער ווי סוד, ווי דער רבי רעדט אין קונטרס יאנטש תורת החסידות, חסידות איז א העכערע מדריגה ווי סוד, איז דאס איז א דאס איז דאס איז פשט רמז דרוש סוד אין אלץ אין די זעלבע ענין. ס'איז דא אויך פשט רמז דרוש סוד אין די מצוות אמונת אלוקות, ס'איז דאך דא א לאנגע מאמר פריער אין מצוות אמונת אלוקות, מצוות אמונת אלוקות איז אלץ וועגן דער אייבערשטער אליין. איז דא שלילת הרכבה און מער עניינים, מ'קען גיין טיפער טיפער אין קבלה'דיגע עניינים. אבער דערנאך איז דא די מצוה פון ווי ער איז מתייחס צו די וועלט, איז אין דעם איז דא פשט רמז דרוש סוד. איז דא דערמאנט די דריי עניינים, די ממש די פשוטע, ווי ס'איז על פי קבלה און ווי ס'איז על פי חסידות. ווי געזאגט נאכאמאל ס'איז על פי פשוטע דאס מיינט ס'איז נישטא קיין אנדערע כח וואס איז מנהיג די וועלט, על פי קבלה דאס מיינט אז דער התייחסות צו די וועלט אין א אופן פון שם אלקים איז מיוחד מיט התייחסות צו שם הוויה, און על פי חסידות דאס מיינט אז די וועלט אליין איז נישט א באזונדערע זאך פון אלוקות, די וועלט איז נישט קיין באזונדערע מציאות. Okay, לאמיר לערנען אינוועג. זאגט אז כשתחילה צריך לבאר על פנים הנגלה מזה, והוא שכוונת הזהר על פי פשוט, זאג איך נאכאמאל, ווען ער זאגט די ווארט על פי פשוט מיינט ער נישט אז דאס איז פשוטו של מקרא אין די זוהר, די זוהר זאגט הוויה ואלקים כולא חד, מען האט שוין פריער דערמאנט על מאמרי הזוהר, על פי פשוט מיינט ער אין די וועלט פון פשט, די וועג וואס די עניינים וואס די זוהר רעדט וועגן, איז וכן הוא כוונת הרמב ם, איז ווי גייט זאגן די ענין פון שלילת השיתוף, עס איז נאר דערמאנען פשט אגב'דיג, די רמב ם האט מען פריער געזאגט, איז משמע פון די רמב ם אז דער ענין פון מצות אחדות השם איז שלילת ההרכבה, אזוי האט ער געזאגט פריער, דאס זאגט ער וכן כוונת הרמב ם, וואס ער גייט זאגן יעצט אז ס'איז שלילת השיתוף, איז דער אמת איז אין אברבנאל אין ראש אמנה, וואס ער האט דערמאנט פריער די ראש אמנה, איז ער טייטשט אין די ווערטער פון די רמב ם אז די רמב ם איז כולל ביידע אין די ענין פון מצות אחדות הוויה, ער טייטשט אז וואס די רמב ם הייבט אן די הלכה אלקה זה אחד הוא ולא שניים מיינט ער די ענין פון שלילת השיתוף, ווייטער וואס ער זאגט מיינט די ענין פון שלילת הרכבה, איך זאג נאר סתם, מסתמא דאס מיינט ער ווען ער זאגט וכן הוא כוונת הרמב ם, אז כאטש מען דארף נאך נאך אלץ פארשטיין וואס איז די פשט אין די צווייטע האלב פון די הלכה פון די רמב ם, פארוואס זאגט ער די ענין פון שלילת הרכבה, okay דאס איז א באזונדערע שאלה. דארף טאקע פארשטיין אבער מ'איז נישט אויסן מסביר זיין די רמב ם אבער דאס מיינט די וכו' ווען ער זאגט וכן הוא כוונת הרמב ם שהגם שכבר ידענו שהוויה יתברך אחד בעצמותו כאטש אז מיר ווייסן שוין ווייל מצות אחדות השם איז די צווייטע מצוה מ'האט שוין געלערנט די ערשטע מצוה מיר ווייסן שוין אז דער אייבערשטער איז אחד בעצמותו דאס מיינט אים אליין נישט ווי ער איז מתייחס צו די וועלט דאס ער איז ער איז אחד אינגאנצן אחד נישט מורכב פון חלקים און פשוט בתכלית הפשיטות מ'האט שוין דערמאנט פריער אז דאס וואס וואס די ערשטע מצוה איז שוין כולל דאס וואס ער איז וואס דער אייבערשטער איז נישט מורכב איז ווייל דער אמת איז וואס איז די ערשטע מצוה צו גלויבען אז דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות נישט נישט אז ער האט נישט אז ער איז א שלימות פון אלע מעלות גייט נישט איבער יעצט רעדן באריכות מ'האט שוין גערעדט לעצטע שיעור אבער פשוט בתכלית הפשיטות העכער פון די גאנצע ענין פון מעלות ער איז א מציאות פשוטה איז אויב אזוי איז נישטא וואס צו רעדן נישטא קיין קא סלקא דעתך די ענין פון הרכבה מ'קען נישט רעדן וועגן הרכבה הרכבה איז שייך ווען ס'איז דא בכלל פארשידענע מושגים. ווען ס'איז שוין דא אזא ענין פון איין מושג, א צווייטע מושג, א דריטע מושג, קען מען רעדן צו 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 די צו די אייבערשטער איז מורכב פון די עניינים אדער ס'איז אין אופן פון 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 פשיטות און ס'איז אין אופן פון נישט הרכבה, פון אחדות ממש, אבער ער איז בכלל פשוט בתכלית הפשיטות, וואס איז דא שייך צו רעדן וועגן הרכבה? איז דאס איז אלץ די ערשטע מצוה, מיר ווייסן שוין דער ענין, מצוה שנתבארה באמונת אלוקות. איז קומט די צווייטע מצוה נאכדעם וואס מען ווייסט דער ענין אז דער אייבערשטער איז פשוט, אז דער אייבערשטער איז אחד, אז ער איז פשוט, באה מצות היחוד, קומט די מצוה פון יחוד לידע שאין עוד אלקה חס ושלום, אז דער אייבערשטער האט נישט געגעבען א צווייטער זאך א כח צו זיין אזוי ווי א אלקה, דאס הייסט ער אליין איז זיכער, ווייסט מען שוין אז ער איז פשוט, יעצט רעדט מען נישט וועגען אים אליין, יעצט רעדט מען וועגען וואס ער, ווי ער פירט זיך מיט די וועלט. וואלט געקענט זיין א קא סלקא דעתך ער איז טאקע פשוט, אבער ער האט געגעבן עפעס א צווייטער זאך א כח צו מנהיג זיין די וועלט. איז זאגט מען נישט דאס איז די מצוה אז מען טאר נישט גלויבן אז ס'איז דא אן אנדערע זאך, ואין לשום אחד מהנמצאים שום שלטון חס ושלום זולתו, און ס'איז נישטא קיין איין זאך וואס האט א שליטה וואס קען אליין מחליט זיין צו מען זאל משפיע זיין נישט משפיע זיין, כי כולם פועלים ברצונו ובמצוותו ובכח שהוא יתברך מאיר ושופע להם, נמצא שהוא אלוקה אחד ואין עוד, אזוי ווי מען האט דערמאנט אין די ערשטע שורה די לשון דער כגרזן ביד החוצב, דאס איז די לשון וואס מען ברענגט אסאך מאל, אז וואס אלע עניינים, ס'איז טאקע דא מזלות און פארשידענע עניינים וואס געבן השפעות, אבער ס'איז נישט אז זיי געבן השפעות, ס'איז פשוט אזוי ווי כגרזן ביד החוצב, אזוי ווי אזוי ווי א גר דער חוצב גיבט נישט, איז נישט דער וואס האקט די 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 האלץ, די מענטש האקט עס, ער פשוט ער נוצט א כלי. איז דא אויכעט, אלע עניינים זענען נישט, ס'איז נאר דער אייבערשטער אליין פירט די וועלט. אבער אין די מצוה פון נאמנות אלוקית, ווען מ'רעדט וועגן דעם אייבערשטן, איז דארטן רעדט נישט דער אייבערשטער אז ער איז בעצם אין סוף? מ'רעדט אז ער איז אין סוף, אוודאי. סאו אויב אויב דו האסט ארויס אז דער אייבערשטער איז אין סוף אין אמונת אלוקית, איז דארף מען נישט שולל זיין אחדות השם, ווייל ווייל אין אין סוף איז א חלק פון אין סוף, אז ס'איז נישטא פארוואס? אה, איר פרעגט א נאך א שאלה, אז אויב ער איז בלי גבול, דאך נישטא קיין ארט פאר א צווייטע זאך, יא. דאס איז א דאס איז א שאלה טאקע. וואס? יא. פארוואס? יא, מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט, מ'דארף פארשטיין די קא סלקא דעתך. יא, מ'דארף טאקע. יא, יא. לאמיר פרעגן א מער פ אב ואם האבן יא בחירה, זאגט מען אז ס'איז דא א מצוה פון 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 כיבוד אב ואם ווייל זיי האבן דאך יא בחירה, נישט אז ס'קומט נישט פון דעם, מ'האט גערעדט אין די ערשטע שיעור באריכות, אוודאי אז די הולדה קומט אינגאנצן פון דער אייבערשטער, אבער זיי האבן בחירה צו מחליט זיין צו ס'זאל זיין זייער השפעה צו נישט, יא? איז איז לפ ווי אזוי פונקט ווי מ'פארשטייט דעם ענין פון אב ואם וואלט מען קענען פארשטיין וועגן אלע אנדערע השפעות, יא? מ'דארף טאקע פארשטיין, איך זאג נישט, מ'וויל נישט אריינגיין אין דעם ענין יעצט, אבער אזוי ווי מ'פארשטייט דארטען אז דאס איז נישט קיין סתירה צו דעם וואס ער איז אין סוף, זאל זאל מען פארשטיין בנוגע צו אנדערע עניינים אויך אזוי, אז אלע השפעות זענען אזוי. שמש וירח קען מחליט זיין צו ס'זאל זיין, ס'זאל זיין, ס'זאל זיין חום, ס'זאל זיין, צו זאכן זאלן וואקסן וכו', נישט אז ער, נאכאמאל, די שלילת. נישט דורך די קלערן אמונת אלוקית, ווי חסידות טייטשט אמונת אלוקית, איז זייער שווער צו לערנען אחדות השם בלי אפילו ווי מ'לערנט אין פשט, מ'דארף נישט אנקומען צו חסידות, אפילו ווי מ'לערנט אין פשט, ער איז דאך בלי גבול. ער איז דאך אומעטום, עס איז נישטא קיין זאך וואס איז נישט אים, אבער דאס מיינט אז סוף כל סוף האט ער געגעבען אן אנדערע זאך קען אויך אים מחליט זיין, עס איז נישט די טייטש ס'איז נישט אים, אויב א זאך איז מחליט איז עס נישט פשט מען געבט אוועק פון אים. ווי א מלך וואס ער געבט פאר די שר מצד ווייל איך וויל אזוי. יא, אבער דאס איז מער ווי די מלך און שר, מען האט גערעדט שוין אין די ערשטע שיעור, א מלך מיט א שר איז ממש אזוי ווי עזב הוי' את הארץ, ער מישט נישט אריין, אפילו לויט די הוה אמינא דא, מען דארף נישט לערנען די הוה אמינא פון שיתוף אז ער מישט נישט אריין, ער מישט יא אריין, ווען די שמש גיט איז עס נאר בכח פון דער אייבערשטער, אבער מען וואלט געקענט מיינען ער האט א ער קען אויך מחליט זיין צו מען זאל נישט משפיע זיין, עפעס א עפעס א שליטה האט ער יא. איז דאס וואס די שמש יא איז איז דער ענין איז איז נישט קיין סתירה צו דעם וואס איז די אייבערשטער ווייטער, דאס איז ווייטער אלוקות, ווייטער דא די אייבערשטער אומעטום, אבער ס'איז דא א זאך וואס קען אויך מחליט זיין אויסער אים, בנוסף לזה, ס'איז נישט א נישט א סתירה צו די צו זיין בלי גבול'שאפט, ס'איז נישט. וואס? פארשטיי, איז ווי, פונקט ווי איר וועט פארשטיין בנוגע צו אב ואם לפועל, ווי ס'איז ביי בנוגע צו אב ואם פארשטייט דא אויכעט. זאל מען נישט אריינגיין אין די וואס. אקעי, איז דאס איז נישט א שאלה ממש אויף וויאזוי, ס'איז א שאלה איך על פי פשט, דער רמב ם זאגט דאך אין פשט אז אויב דער אייבערשטער איז בלי גבול קען מען נישט זאגן אז ס'איז דא אן אנדערע אייבערשטער. אבער מ'רעדט דא נישט אן אנדערע אייבערשטער וואס האט א אייגענע כח, מ'רעדט א זאך וואס באקומט זיין גאנצע כח פון דער אייבערשטער. אלא מאי ער האט א כח, דער אייבערשטער אליין האט אים געגעבען א כח, אקעי מען דארף טאקע פארשטיין וואס איז נישט, ס'איז אבער סוף כל סוף איך שיהיה ווי מען וועט פארשטיין דער ענין, וואס? יא עס איז טאקע צוויי מצוות, ווייל סוף כל סוף דאס איז אלץ, די ערשטע מצוה איז אלץ וועגן וואס ער איז, צווייטע מצוה איז אלץ ווי ער איז מתייחס צו די וועלט, יא דאס איז אפילו מען וועט פארשטיין, עס איז א סוף כל סוף דאס איז א באזונדערע שמועס, א באזונדערע ענין, אקעי איז על כל פנים. איז וואס זאגט מען אז נאר עס איז נישטא קיין אלקה אחד ואין עוד, לאפוקי מה שכתוב מה שאמר המין, די גמרא זאגט. עס איז געווען א מין א מכשף וואס האט געזאגט אז מפלגך ולעילא איז די הורמז כו'. האט געזאגט מפלגך ולעילא איז הורמז און מפלגך ולתתא איז די אהורמז. ס'דא אסאך פירושים אין די גמרא אבער ער ברענגט דא כמו שכתוב בלקוטי תורה דמסך שישים המה למלכות ווייזט אויס פון די מאמר דארט ווי ער טייטשט די גמרא אז ס'איז געווען עס איז דא א סלקא דעתך ס'איז דא די מינים האבן געטייטשט וויבאלד אז מ'זעט דאך די אייבערשטער איז זיך אזוי מצמצם און אין די וועלט איז איז דא זייער ווייניג גילוי אלקות וואלט געקענט זיין א קא סלקא דעתך און אזוי האט די מין טאקע געהאלטן אז אין עולם האצילות העכער איז טאקע דא גילוי אלקות. העכער איז דא גילוי אלוקות, איז דא אלוקות, דא האט ער שוין געגעבען אנדערע זאכען צו מנהיג זיין די וועלט, דאס איז א הורמז לעילא און דא איז א הורמז, דאס איז א טבע צו אנדערע זאכען פירען אן די וועלט, דאס איז נישט, ער מישט נישט אריין דא, איז זאגט מען אז ניין דאס איז להוציא מזה באה מצוה זו, קומט מען און מען זאגט דא דאס איז די מצוה דא, נישט צו גלייבן ווי יענער מין האט געהאלטן אז טאקע די אייבערשטער איז טאקע העכער, איז דא פירט ער אן, דא פירן שוין אן אנדערע זאכען, קומט דער מצוה און זאגט ניין. טארסט נישט גלויבן אזוי. דאס איז אלץ על פי פשט ממש. ואמנם הזוהר ביארו זה בענין עמוק יותר, די זוהר האט עס מסביר געווען אנדערש. וואס והוא ייחוד שני השמות הוי' ואלקים. וואס די זוהר האט געזאגט די מצוה איז אז מען דארף גלויבן אז הוי' איז אלקים כולא חד. ס'איז איינס איז די ביידע שמות זענען וואס מיינט עס? רצינו לומר שם אלקים איז בגימטריא הטבע. והוא הארה המאירה בבחינת העלם להחיות העולמות הנפרדים. איז דער מצוה איז צו גלויבען שהיא מיוחדת ממש עם שם הוויה, וואס דאס איז שם העצם, שלמעלה מעלה מהטבע. וואס מיינט עס? וואס איז די חילוק פון טבע און נישט טבע? מ'זאגט טאקע אז שם הוויה איז שורש הניסים, אזוי שטייט אין אסאך ערטער. הוויה איז ניסים קומט פון שם הוויה, טבע קומט פון שם אלקים, אלקים איז בגימטריא הטבע. וואס איז די חילוק פון טבע און העכער פון טבע? טבע מיינט אז דער אייבערשטער פירט אן די וועלט לפי ערך וואס די וועלט קען האנדלען, דאס הייסט ער גיט חיות צו די וועלט לפי ערך וואס איז מתאים צו די וועלט. וואס מיינט עס אז ס'איז דא טבע? טבע מיינט עס איז דא א סיסטעם, עס איז דא א, עס איז נישט סתם אזוי עלה ברצונו אז איצטער זאל זיין כך און עלה ברצונו אז איצטער זאל זיין כך, עס איז דא יעדע זאך האט א א סדר הנהגה וואס וואס פאסט זיך פאר א מענטש טוט כך וכך, עס איז דא א סדר והדרא, מענטש וואקסט אויב מען טוט דאס, אויב מען לייגט אריין וואסער וועט וואקסן א בוים, יעדע זאך איז דא א סדר, פארוואס איז דא א סדר? וואס מיינט אז ס'איז דא א סדר מיינט אז דער אייבערשטער האט זיך כאילו צוגעפאסט צו די עניינים וואס ווען דער אייבערשטער מאכט א נס, וואס מיינט א נס? א נס מיינט אז כאטש אז אפשר מצד די מים דארף נישט זיין כך וכך, עלה ברצונו אז די מים אז ס'זאל זיין קריעת ים סוף, זיין ניצב כנד וחומר. וואס מיינט עס? ער גייט קעגן קעגן ווי ס'וואלט געדארפט זיין מצד די וואסער. מצד דער ענין פון וואסער דארף וואסער זיין אויף א אופן וואס איז נגרם. דער אייבערשטער זאגט איך וויל, איך וויל אז ס'זאל זיין יעצט נישט אזוי, מי שאמר לכם, מי שאמר לשמש שידליק יאמר לחומר שידליק, דער אייבערשטער וויל, קען ער טון וואס ער וויל. איז פועל אבער די וועלט פירט זיך נישט אזוי. ס'איז נישט די טייטש אז ס'כאילו ס'איז ס'איז יעדע מינוט איז אז דער אייבערשטער וויל יעצט וועט עס גיין אזוי. ס'איז א ענין, איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע סוגיא יעצט פון טבע און העכער ווי טבע, אבער נאר איין זאך צו פשט ארויסברענגען די ענין. זעסט דאך אז ס'איז דא, ס'איז דא למשל א דין פון שור המועד. אז אויב ער האט עס געטאן איינמאל, צוויי מאל, דריטע מאל, א דריטע מאל זאגט מען אז דער שור איז שוין א שור המועד, ס'איז נישט קיין שור תם. איינער קען זאגען וואס איז די הכרח, פארוואס איז אנדערש א שור תם צו א שור מועד? אלץ גייט דאך ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט. איז פונקט יעמאלט האט דער אייבערשטער, איך מיין א שור האט דאך נישט קיין בחירה, איז דער אייבערשטער האט מחליט געווען אז ער וועט טון, אז ער וועט, ער וועט, ער וועט נוגח זיין, ער וועט, ער וועט, ער וועט מזיק זיין יענער. האט מחליט געווען א נאך א צווייטע מאל, מחליט געווען א דריטע מאל, דאס מיינט אז ער גייט מחליט זיין א פערטע מאל, ס'הייסט ס'איז מער, ס'איז דא מער chances יעצט ווייל ער האט געטון דריי, אלץ גייט דאך וואס דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל, איז ער איז ער נוגח, אז דער אייבערשטער וויל נישט איז ער נישט נוגח, אין מיין נפקא מינה פונקט אז ער האט עס געטון דריי מאל, דאס מאכט עס, אבער די אמת איז נישט אזוי, ס'איז דא א מושג וואס הייסט טבע, נישט אריינגיין אין דעם יעצט, דער אמת איז טבע, אלקים און הוויה איז חד, אבער וואס הייסט, וואס מיינט אז ס'איז דא א מושג וואס הייסט טבע? דאס מיינט אז דער וועלט פירט זיך כאילו אז ס'איז דא כללים אין וועלט. דער אייבערשטער איז נישט סתם איך וויל אזוי ווערן. ער גיט חיות צו די וועלט לפי ערך וואס פאסט פאר די וועלט. מילא איז דא א סיסטעם. יעדע זאך גייט דווקא אין א אופן וואס פאסט פאר אים. וואס מאכט sense אז ער זאל קענען זאל קענען זאל זיך פירן אזוי כך וכך. דאס איז דער ענין פון טבע. העכער פון טבע. איז להיפך, ס'איז דא א נס, דאס מיינט אז דער אייבערשטער איז נישט מתחשב מיט די וועלט, ער טוט ווי ער וויל, און אזוי גייט זיך פירן די וועלט, פונקט ווי ס'איז כך עלה ברצונו, אזוי אזוי זאל זיין, אזוי ווערט, אזוי ווערט דאס וואס וואס מה שעלה ברצונו, דאס איז וואס דאס איז וואס ווערט בפועל ממש. דאס איז די חילוק פון שם הוויה און שם אלוקים, און ווי מ'גייט זאגן אין א מינוט, דאס איז די ענין פון אור הממלא כל עלמין און אור הסובב כל עלמין. אור הממלא כל עלמין מיינט ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם, און ער גיט חיות צו די וועלט, צו יעדע וועלט לפי ערך וואס יענע וועלט קען האנדלען. אין עולם העשיה איז דא כך וכך חיות, אין עולם היצירה איז דא מער חיות, יעדע וועלט לפי ערך די כלי, אזוי גיט ער חיות. דאס איז די ענין פון שם אלוקים, טבע. עס איז נישט סתם אזוי אז ער גיט חיות, ער גיט חיות לפי ערך וואס עס קען וואס ער קען האנדלען. שם הוויה איז אור הסובב כל עלמין. וואס מיינט אור הסובב כל עלמין? דאס איז דער אייבערשטער ווי ער איז, נישט ער איז זיך נישט מצמצם לפי ערך העולמות. דאס איז די ענין בכלל. זאגט ער איז וואס? פשטות לערנט מען אז ס'איז צוויי באזונדערע ענינים, צוויי וועגן ווי דער אייבערשטער איז זיך מתייחס צו וועלט. ער איז מתייחס צו וועלט אין א וועג פון נס אדער אין א וועג פון טבע, א וועג פון ממלא כל עלמין צו א וועג פון סובב כל עלמין, דאס איז צוויי באזונדערע ענינים. זאגט מען אז ניין, דער אמת איז אז שם אלוקים איז מיוחדת ממש עם שם הוויה שהוא שם העצמות שלמעלה מעולם הטבע. ס'איז איין זאך מיט שם הוויה. פארשטייט זיך מ'דארף לערנען די גאנצע ענין צו פארשטיין דאס. אבער וזהו סוד אני ראשון ואני אחרון. אני ראשון גייט אויף סובב כל עלמין, אני אחרון גייט אויף ממלא כל עלמין, מ'זאגט עס אני, ס'איז די זעלבע זאך. ביאור הענין הוא. ענין הוא ענין מה שכתוב בזוהר דקודשא בריך הוא איהו סובב כל העלמין וממלא כל העלמין. אז וואס דער אייבערשטער איז סובב און ממלא. איז גייט ער מסביר זיין יעצט, כדי צו מסביר זיין די גייט גייט עס גיין אזוי, ביז סוף סעיף גייט ער מסביר זיין וואס איז סובב כל עלמין, דערנאך גייט ער מסביר זיין וואס איז ממלא כל עלמין, און אזוי וועט ער שוין גיין צוריק סוף סעיף ב' צו מסביר זיין וואס וואס דאס מיינט אז זיי זענען בעצם איין זאך, עס איז בעצם איין ענין. שפעטער ערשט דערנאך וועט ער גיין צו די פירוש על פי הבעל שם טוב, די טיפערע פירוש אין אחדות השם. יעצט גייט מען לערנען א גאנצע אריכות וועגן וואס איז אור הסובב כל עלמין. וואס? די רמב ם? לאמיר נישט אריין גיין אין דעם יעצט, דאס איז א באזונדערע ענין. אקעי. די רמב ם ווערטער, די רמב ם ליגט אין תורת הבעל שם טוב, לאו דווקא אז ס'איז בגלוי דארטען, אבער אקעי, לאמיר נישט גיין אריין אין דעם יעצט. פיין. פירוש, פירוש בל' וואס איז סובב כל עלמין? זאגט ער אזוי. פירוש בלקוטי אמרים חלק א' פרק מ ח, די אלטער רבי זאגט אין תניא אז וואס אין פירוש הסובב מלמעלה כעיגול, ווען מען זאגט סובב כל עלמין מיינט עס נישט אז ער איז עפעס אזוי ווי א גייט ארום און ארום אזוי ווי א עיגול, אינו בגדר מקום חס ושלום, מען קען נישט זאגן אזוי ווייל ער איז נישט בגדר מקום. ווי וואס איז די קא סלקא דעתך הייסט עס אז וואס? פשוט אז ס'איז אזוי ווי א עיגול? ווען מען זאגט סובב כעיגול, ער מיינט נישט א הוה אמינא צו זאגן אז ס'איז אזוי ווי א פשט א מענטש גייט און נעמט א היט, עס איז דא א זאך וואס גייט ארום די היט, עפעס אזוי, מ'וועט נעמען די גארטל און ס'גייט ארום די היט, יא. ס'איז דאך נישטא קיין סלקא דעתך אזוי זאגן בכלל. ס'איז דאך מופרך אינגאנצן זאגן אזוי. מ'רעדט, ווען מ'רעדט וועגן א ענין וואס איז רוחני, קען מען נישט רעדן מושגים פון גשמיות, מ'וועט זאגן אזוי, מ'וועט נעמען א סברה שכלית למשל, צוויי און צוויי איז פיר, דאס איז א מושג, א רוחניות'דיגע מושג, ס'איז א סברה. ס'איז נישט א זאך וואס מ'קען אנטאפען, דער עצם סברה. איז מ'וועט זאגן דעם סברה, דער סברה, קא סלקא דעתך אמינא, אז די סברה דרייט זיך ארום די טיש. וועט מען זאגן ניין, לפועל ממש, די סברה דרייט זיך נישט ארום די טיש, ער געפינט זיך אין די טיש. דער גאנצע זאך איז דאך נישט קיין, וואס איז די קא סלקא דעתך בכלל זאגן אז ס'איז דאך נישט. ונוסף על זה, דער גאנצע מושג פון מקום איז דאך א זאך וואס איז דא נאר אין עולם הזה הגשמי. אז מען גייט כאילו ארויס פון וועלט איז נישטא קיין ענין פון מקום. איז אויב אור הסובב כל עלמין איז העכער פון וועלט, איז וואס איז די קא סלקא דעתך זאגן אז ער איז אזוי ווי א מקום גשמי, אזוי ווי א עיגול גשמי, דאס איז דאך נישטא דארטן קיין מקום. ס'איז די גאנצע ענין פון מקום איז א מחודש, איז א זאך וואס איז דא אין די וועלט, ס'איז נישט. איז ער דארף נישט זאגן אין תניא, דארף נישט שולל זיין אזא סארט זאך, ער ברענגט ווען ער רעדט וועגן. ער זאגט אין שרש מצוה תפילה אז בעל שם טוב האט געזאגט אז מען זאל נישט לערנען קבלה ווייל מען קען אמאל נישט מפשט זיין הדברים בגשמיותם. איז ער זאגט ער ברענגט דארט אין א ענין דאס וואס דער אייבערשטער איז חכמה וואס מען זאגט אויף דער אייבערשטער איז א חכם א חסדן מען זאגט אז די שמות למשל זענען גייען אויף די געוויסע מידות פון דער אייבערשטער עס ברענגט נישט דארטן א קא סלקא דעתך. אז ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער איז א חכם איז אזוי ווי א חכם אזוי ווי א מענטש בגשמיות האט חכמה. נישט דאס איז די טעות וואס מ'קען מאכן ווען מ'לערנט קבלה, דאס איז מ'דארף נישט זיין קיין קיין גרויסע, אפילו אז מ'וועט נישט לערנען חסידות, מ'וועט לערנען נאר קבלה, קען מען נישט מאכן א גראבע אזא גראבע טעות מיינען אז ווען מ'זאגט דער אייבערשטער האט חסד מיינט עס אזוי ווי חסד גשמי. דאס איז נאך נישט, דאס איז נישט קיין סלקא דעתך, ווער רעדט דארט אין א גאנצע וואס מ'וואלט נישט געגעבן גענוי נאר וואס ער רעדט דארט, איך זאג ווען מ'איז שולל א טעות דארף עס זיין א טעות וואס איז בגדר בכלל האבן א סלקא דעתך, אלטער רבי וועט נישט שולל זיין אין תניא א טעות אז ס'גייט ארום און ארום, דאס איז נישט קיין, ס'קלאפט נישט די ווערטער בכלל, זאגן אז סובב כל עלמין מיינט אז ס'גייט ארום און ארום. וואס מיינט עס יא? ער זאגט אינו בגדר מקום, סובב מלמעלה, אינו בגדר מקום, וואס מיינט עס מקום? בכלל ווען מ'זאגט מקום, א פלאץ, א ארט, דאס מיינט נישט נאר מקום בגשמיות, ס'דא מקום, א מושג פון מקום אויכעט, אזוי ווי מ'וועט זאגן אזוי, ס'דא, ס'דא די וועלט פון שכל, ס'דא די וועלט פון גשמיות. דאס איז צוויי מקומות. וואס מיינט עס צוויי מקומות? נישט צו זאגן אז גשמיות איז אין די ערשטע שטאק, און שכל איז אין די צווייטע שטאק. דאס איז נישט בגדר, שכל איז דאך נישט בגדר מקום. ס'מיינט אבער ס'איז אן אנדערע וועלט. וואס מיינט ס'איז אן אנדערע וועלט? אן אנדערע סארט מושג. ס'איז דא גשמיות'דיגע מושגים. גשמיות מיינט א זאך וואס מ'קען אנטאפען. ס'איז דא רוחניות, שכל. שכל מיינט א זאך, א סברה שכלית עקזיסטירט, מ'האט גערעדט אמאל, עקזיסטירט עפעס, ס'איז א אמת'דיגע סברה עקזיסטירט עס. דא האט מען אזא וועלט פון עניינים וואס זענען מדודים לפי וואס וואס מ'איז מודד יעדע זאך לפי לפי די כללי השכל, דאס איז די וועלט פון שכל. ס'איז צוויי וועלטן. איז די וועלט פון שכל געפינט זיך נישט אין די וועלט פון גשמיות. איז נישט דער טייטש, מען קען נישט רעדן, ס'איז דא אין דער טיש איז דא א סברה? די טיש איז דא א סברה צו נישט? איז לפועל ממש, מען קען נישט זאגן אז א מענטש דווקא ווען ער שטייט אין דער צימער וועט ער קענען פארשטיין א געוויסע סברה און אין אן אנדערע צימער וועט ער נישט קענען פארשטיין סברה, כ'מיין אפשר אמאל מצד די בלבולים וואס איז דא אין א צימער אפשר וועט ער נישט קענען טראכטן אבער דער עצם הענין, מען קען נישט זאגן דווקא אין דער צימער איז דא די מעגליכקייט פארשטיין א סברה און אין אנדערע צימער נישט, פארוואס? נישט ווייל די סברה געפינט זיך, נישט ווייל די סברה געפינט זיך אין יעדע צימער, ווייל סברות געפינען זיך נישט קיין איין צימער נישט, ס'הייסט די גאנצע מושג פון סברה איז נישט א זאך וואס געפינט זיך אין א ארט בכלל, ממילא איז נישט קיין נפקא מינה וואו מ'איז, אומעטום איז דא די סברה, נישט ווייל ווען מ'זאגט אז אומעטום איז דא די סברה, נישט ווייל ס'איז אומעטום, ווייל ס'איז סיי דא און סיי דארטען, ווייל ס'איז נישט אין אלע ערטער, אין אלע ערטער נישטא די סברה, ס'ליגט אין עולם הרוחני. סברה איז אין עולם איז אין א רוחניות'דיגע עולם, ממילא וואו מ'גייט קען מען פארשטיין די סברה. איז ווען מ'רעדט וועגן אור הסובב כל עלמין, דא וואלט געווען טאקע דאס דאס וואלט געווען א סלקא דעתך, אז וואס מיינט עס סובב? אז ער איז כעיגול, וואס מיינט עס כעיגול? אז ער געפינט זיך מבחוץ, נישט אין די וועלט. מסביר זיין אביסל בעסער אפשר, וואס הייסט אזוי? מ'רעדט וועגן אור הממלא כל עלמין, ממלא כל עלמין געפינט זיך אין דער וועלט, וואס מיינט למשל, חזל זאגן מה נשמה ממלאת הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם. וואס מיינט עס? פונקט ווי מען זעט, מען זעט, מען קוקט אויף א מענטש, אויף א מענטש, איז קלאר אז דער מענטש האט חיות, האט א נשמה. פארוואס? ווייל לאחר 120 איז דאך דער גוף א טויטע. איצטער קען ער זען, קען ער טראכטן, קען ער פילן, קען ער גיין, איז דאך א סימן אז ס'איז דא חיות דארט, ס'איז נישט נאר די, ס'איז נישט נאר די גוף, ס'איז דא עפעס אן אנדערע זאך דארט אויכעט, א נשמה. איז על דרך זה, ווען מ'קוקט אויף די וועלט בכלל, איז די וועלט איז דאך א חי, א וועלט וואס לעבט. יעדע טאג די ס'איז דא א גאנצע הילוך פון פון מזרח למערב וואס די שמש גייט און די ירח גייט, ס'זענען דאך אז זאכן גייען, זאכן וואקסן אין די וועלט, די וועלט פירט זיך, ס'איז א לעבעדיגע וועלט, נו, מוז עס דאך, מוז דאך זיין אז ס'איז דא עפעס א מאס, געוויסע מאס חיות דא אין די וועלט, געטליכקייט וואס באלעבט די וועלט, וואס לאזט די וועלט לעבן. דער חיות וואס באלעבט די וועלט, איז א חיות א מוגבל'דיגע חיות צו א בלי גבול'דיגע חיות? איז א מוגבל'דיגע חיות. וואס איז די ראיה? פשוט, אזוי ווי מ'וועט זאגן אזוי, מ'וועט זען אין די וועלט גופא, די וועלט גופא, אז מ'וועט קוקן למשל אויף א מענטש אדער אויף א צומח, ביידע לעבן, צומח לעבט, ווען ער איז מחובר לקרקע לעבט ער, וואס וואס די ראיה, וואס וואס די ראיה אז ער לעבט? איז דער צומח מקטנות לגדלות, ער לעבט, האט דאך א געוויסע חיות דארט. א מענטש לעבט אויכעט, אבער די לעבעדיגקייט פון א מענטש איז אן אנדערע סוג לעבעדיגקייט ווי די לעבעדיגקייט פון א צומח. ס'איז די נשמה וואס באלעבט א מענטש איז אן אנדערע זאך ווי די נפש וואס באלעבט אדער די כח וואס באלעבט די צומח. ס'איז שלא לפי ערך אחד. אז די נשמה וואס באלעבט א מענטש וואלט געווען אין די צומח, וואס וואלט געשען? וואס וואלט וואלט געווען עפעס א שבירת הכלים? ס'וואלט נישט ס'וואלט נישט געווען ס'וואלט נישט געקענט האנדלען אזא סארט חיות. צומח האט נישט די מעגליכקייט צו האנדלען די חיות פון א מענטש מענטשן סארט חיות. א בהמה האט אויך נישט די קען נישט האבן די חיות פון א מענטש. עס איז דא א חיות פון א מענטש וועט עס שוין זיין אויס בהמה. עס עס קלאפט נישט. ס'קען נישט זיין אזא זאך. יעדער מענטש אבער נכנסו לפרדס. די וואס האבן, איינער פון זיי איז, איך האב שוין פארגעסן ווער, איז ביי אים געווען א ענין פון שבירת הכלים, ס'הייסט ער איז יצא מדעתו, פארוואס? ווייל ס'איז געווען צופיל דארטן, מער ווי ער האט געקענט האנדלען, יעדע זאך קען נאר האבן א חיות לפי ערך וואס ער וואס ער קען האנדלען, איז אין צומח קען נישט זיין די חיות פון פון א מדבר. איז דער וועלט איז דאך א מוגבל'דיגע וועלט, לאמיר רעדן וועגן די וועלט בכלל, די וועלט האט דאך א הגבלה, די זאך איז מוגבל, מ'קען מעסטן ווי גרויס די וועלט איז. איז אויב אזוי מוז מען זאגען אז וואס? די חיות וואס באלעבט די וועלט איז א מוגבל'דיגע אויכעט. וואלט זי געווען בלי גבול וואלט די וועלט געווען א בלי גבול'דיגע וועלט. אויב די וועלט איז יא א מוגבל'דיגע וועלט מוז מען זאגען אז די חיות וואס באלעבט די וועלט איז מוגבל, איז א חיות מוגבלת. וואלט זי נישט געווען א חיות מוגבלת וואלט די וועלט געווארן אויס וועלט, וואלט געווען עפעס א שבירת הכלים, די וועלט, פונקט ווי צומח קען נישט האנדלען חיות פון א מדבר, די נשמה פון א מדבר, איז על אחת כמה וכמה אז די וועלט קען נישט קען נישט פארנעמען קען נישט קען נישט האנדלען א חיות בלתי מוגבלת, בלי גבול איז דאך שלא לפי ערך די ענין פון וועלט. איז מילא וואס קומט דאך אויס אז דער חיות וואס איז דא אין דער וועלט, ווען מען זאגט חיות, חיות איז א זאך וואס איז דא אין דער זאך, א מענטש לעבט הייסט עס אז וואס? ס'איז דא א נשמה אין אים. והראיה ער לעבט, ס'איז פועל'ט אויף די גוף, הייסט אז ס'איז דא אין אים א חיות, צומח האט אין אים א כח וואס איז מצמיח די צומח, איז אין וועלט איז דא חיות, וואס פאר א חיות איז דא אין וועלט? א מוגבל'דיגע חיות, דער אייבערשטער איז דאך בלי גבול, נו, איז דער אייבערשטער איז בלי גבול, וואס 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 וועט מען זאגן? פשוט, דער אייבערשטער איז טאקע בלי גבול. אבער ער איז כביכול מסתלק אויף א זיך מסתלק אויף א צייט, וואס מיינט מסתלק? נישט אין מקום גשמי, דאך נישט בגדר מקום, אבער פונקט ווי מען זאגט שכל געפינט זיך נישט אין גשמיות, ער געפינט זיך נישט אין דער וועלט, ער איז העכער פון די גדרים פון וועלט, נאכאמאל, נישט נישט אז ער געפינט זיך נישט אין וועלט אז ער איז אין אן אנדערע מקום גשמי, דער גאנצער ענין פון וועלט, ער איז נישט ער איז נישט מתחבר כאילו צו די ענין פון וועלט, ער איז אין אן אנדערע מדריגה פון וועלט. וואס איז יע דא אין דער וועלט? בפשטות, נאר אור הממלא כל עלמין, א אור מצומצם, א חיות מצומצמת וואס דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען צו צו קענען באלעבען די וועלט. דאס טאקע איז בפשטות אזוי אזוי צו טראכטן. דאס דאס דארף דער אלטער רבי טאקע שולל זיין, ווייל דאס איז א דאס איז טאקע אזוי איז בפשטות, מען דארף פארשטיין פארקערט, ווי ווי זאגט מען טאקע פארקערט, אבער דאס דאס איז טאקע א שטארקע קא סלקא דעתך, אזוי זעט זיך אויס. אין דער וועלט וואס איז דא נאר חיות מוגבלת, אוודאי אוודאי דער אייבערשטער איז דאך בלי גבול, נו וואס איז די טייטש? דאס האט נישט מיט וועלט, דער אייבערשטער איז בלי גבול. א מדבר איז האט שכל, א מדבר א מדבר האט א אבער ס'איז נישט מדבר, לאמיר נישט רעדן וועגן מדבר, ס'איז דא א ענין פון שכל, איי פארוואס האט נישט דער טיש שכל? טיש האט נישט שכל, שכל ליגט אין עולם השכל, טיש האט נישט שכל. דער אייבערשטער איז טאקע א אייבערשטער בלי גבול, דאס האט נישט מיט די וועלט, די וועלט איז איז מוגבל האט א חיות מוגבלת. וואס? א מקבל חיות מוז זיין לפי די זעלבע ערך ווי די משפיע זיינע? ס'זאל זיין אויסגעמאסטן לפי ערכם, ס'קען נישט זיין שלא לפי ערך, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, מ'קען נישט האבן א חיות פון א מדבר אין א אין א אין א צומח. וואס? אויב ער נעמט וויפיל ער נעמט מיינט עס שוין אז ס'איז נישט די חיות פון א מדבר, מיינט עס ער נעמט אויף א ווינציגע מאס. וואס? אויב עס וועט זיין א בוים, איז דער בוים וועט נאר נעמען וואס ער קען נעמען, די איבעריגע חלק וועט טאקע נישט זיין אין אים, אויב ס'איז אין אים וועט עס נישט, וועט עס זיין עפעס א שבירת הכלים, וועט עס זיך, אזוי ווי א מענטש וועט נעמען, אפילו בגשמיות, א מענטש וועט קוקן אויף די זון, וואס? יא, צופיל, א מענטש האט צופיל שכל, וואס ווערט? ווערט דאך א שבירת הכלים, ער קען דאך ווערן, ער קען דאך ווערן משוגע פון דעם, וואס א מענטש איז צו קלוג, יא, פארוואס? ווייל די כלי קען נישט נעמען אזויפיל אור, אלץ דארף זיין לפי ערך וואס די כלי קען נעמען. ס'איז פשוט אזוי. איז מ'זעט דאך אז די חיות זעסט דאך פארוואס פארוואס טאקע לעבט די וועלט אין א מוגבל'דיגע וועג? ווייל ס'איז דא א חיות מוגבלת דא וואס פירט די וועלט. אויב נישט אז נישט וואלט די וועלט טאקע געדארפט זיין א בלי גבול'דיגע וועלט. איז בפשטות טאקע אור הסובב כל עלמין איז גייט איז ארום די וועלט. וואס מיינט ארום? נישט בגשמיות ארום. ארום די וועלט. ער איז נישט אין די וועלט. ער איז אין אן אנדערע עולם. דאס איז אים, אים אליין, ער, ער איז סובב, דער אייבערשטער איז סובב, דער אייבערשטער איז בלי גבול. וואס? ארום מיינט צו זאגן נישט אין, נישט אינעווייניג, נישט אין אים, דאס הייסט נישט אין זיין וועלט, אזוי ווי מ'וועט זאגן שכל. יא, וואס? די יחס איז אז ער איז נישט, אז ער איז נישט אין אים, דאס מיינט עס, א יחס פון שלילה, אז ער איז נישט אין אים. יא, דאס איז א, דאס איז נאך נישט, עס איז א קא שמע צעקך ווייל ס'איז אזוי פשוט, אבער דער אמת איז דאך אזוי, אז ער איז טאקע נישט אין די טיש, וויל מען דאך ארויסברענגען אז ער איז נישט דארט. זאגט מען אז עס, מען וויל דאך רעדן וועגן דעם, מען וויל דאך ארויסברענגען אז דער אייבערשטער איז העכער פון די חיות וואס איז דא אין די וועלט, מען זעט דאך אין די וועלט א חיות מוגבלת, וויל מען ארויסברענגען אז דער אייבערשטער איז אסאך העכער, זאגט מען, דער אייבערשטער איז בעצם סובב כל עלמין, ער איז אסאך מער ווי וואס מען זעט אין די וועלט, ער איז העכער פון וואס מען זעט וואס איז דא אין די וועלט. ער איז בלי גבול. דאס וויל מען ארויסברענגען מיט דעם. אבער, דער אלטער רבי שולל דער טייטש. דער רבי זאגט אז ס'נישט דער טייטש אזוי. מיר לערנען אינעווייניג נאך ווי ער זאגט. ער זאגט אזוי וואס? ער איז נישט שסובב מלמעלה כעיגול כי אינו בגדר מקום חס ושלום. ער איז נישט סובב מלמעלה כעיגול כי אינו בגדר מקום. ווען ער זאגט כי אינו בגדר מקום מיינט ער נישט נאר מקום בגשמיות. אינו בגדר גאנצער ענין פון זאגן אז ער איז דא אין איין וועלט און נישט אין אן אנדערע וועלט. דער אייבערשטער איז אינגאנצן בלי גבול. עד כדי כך אז מ'קען נישט שולל זיין א ארט, א עולם וואס דארטן איז ער נישטא. דאס מאכט א הגבלה, דאס איז א געוויסע הגבלה. אז מ'וועט זאגן, שכל איז טאקע מוגבל. ס'איז נישט קיין חסרון אז שכל איז נישט אין גשמיות, ס'איז טאקע נישט קיין חסרון, אבער ס'איז א הגבלה איז עס, ס'מיינט אז שכל געפינט זיך אין עולם השכל נישט אין עולם הגשמיות. ביי דער אייבערשטער קען מען נישט זאגן אז ער איז אויך נישט בגדר מקום. איז וואס איז ער יא? אלא רצונו לומר שמאיר בבחינת העלם, ואינו בבחינת גילוי. זאגט דער אלטער רבי אז דער גאנצער ענין. וואס? מקום מיינט אז ער איז אז ער איז אין איין עולם, איין ארט. ער דער אייבערשטער איז נישט, מ'קען נישט זאגן אז ער געפינט זיך אין איין עולם און אין אן אנדערע עולם נישט, אין איין סוג מציאות און אנדערע סוג מציאות נישט. שכל, שכל געפינט זיך נאר אין עולם השכל, נישט אין עולם הגשמי. וואס מיינט עס? אבער דאס מיינט ווייל שכל איז סוף כל סוף מוגבל. דער אייבערשטער איז דאך בלי גבול. אינו בגדר מקום, עס איז נישטא קיין ביי אים קיין ענין פון הגבלה וואס מען קען זאגן ער געפינט זיך אין אזא מקום און נישט אין אן אנדערע מקום, נישט בגשמיות'דיגע מקום אפילו. הגבלה, א רוחניות'דיגער ארט, כאילו זאגן א אין אזא סארט מדריגה יא אין אן אנדערע מדריגה נישט. דאס איז דאך דאס איז דאך א הגבלה. קען נישט זאגן אזוי וועגן דער אייבערשטער. איז וואס איז עס יא? עס איז א ענין פון העלם ואינו בבחינת גילוי. וואס מיינט עס העלם ואינו בבחינת גילוי? לכאורה. דער סלקא דעתך איז לכאורה ריכטיג, דער אייבערשטער איז טאקע בלי גבול, אבער וואס האט עס מיט די וועלט? די וועלט פארנעמט נאר א חיות מוגבלת. זאגט דער אלטער רבי אז ס'איז העלם ואינו בבחינת גילוי. מ'האט שוין געלערנט אין די אין איינע פון די שיעורים פתח אליהו, דער ענין פון העלם און גילוי. נישט אריינגיין באריכות נאכאמאל אין דעם, נאר דערמאנען בקיצור. ווען מ'זאגט א זאך איז בהעלם און נישט בגילוי, באופן כללי, איז נישטא דוגמאות פאר דעם, ס'איז דא אפשר פארשידענע יוצאים יוצאים מן הכלל, אבער באופן כללי א זאך וואס איז נישט וואס מען זעט אים נישט אדער מען פילט אים נישט, די טייטש איז ער איז טאקע נישט דא, נישט אז ער איז בהעלם. מען האט שוין גערעדט אז מען האט א אור גשמי וואס שיינט און מען נעמט עפעס א כ'ווייס מען פארדעקט אויף די אור, איז וואס איז די טייטש? אז אז נאכדעם, ס'הייסט דער אור גייט נישט ווייטער, ס'הייסט די טייטש איז אז ביז די ביז וואו מ'האט אים פארדעקט דארטן איז ער מתפשט, ווייטער איז ער נישט מתפשט, יעדע זאך אויב מ'פילט די זאך מיינט עס אז ער איז פאראן, אויב נישט איז ער נישט פאראן. דאס זאגט מען דער אייבערשטער איז בהעלם ואינו בגילוי, דאס איז נישט נישט אז ער איז מתפשט ביז א געוויסע ארט און ווייטער איז ער נישט מתפשט, ניין ער געפינט זיך אינגאנצן, דער גאנצע זאך איז העלם ואינו גילוי, אז ער איז דא אינגאנצן און פשוט מ'איז אים נישט מרגיש. דאס הייסט, וואלט מען אים מרגיש געווען, וואלט געכאפט א פראבלעם. די וועלט איז דאך א מוגבל'דיגע, דער אייבערשטער האט געוואלט א מוגבל'דיגע וועלט. אז מען וואלט מרגיש געווען דער אור וואס איז בלי גבול, וואלט די וועלט געדארפט ווערן א בלי גבול'דיגע וועלט. און ממילא טאקע האט דער אייבערשטער זיך מצמצם געווען, און געמאכט א ענין וואס הייסט אור הממלא כל עלמין. אז מען זאל זיך נאר פילן, מען פילט טאקע חיות אין די וועלט, מען פילט חיות, מען פילט אז ס'איז א לעבעדיגע וועלט, אויף וואס פאר א סארט חיות פילט מען? א מוגבל'דיגע חיות, אור הממלא כל עלמין, סובב כל עלמין, דער אייבערשטער איז דא אינגאנצן, ער איז דא אינגאנצן, אלא מאי, עס איז בהעלם, מיר פילן עס נישט, ס'איז א חסרון מצידינו כאילו, מיר פילן עס נישט. וועט עס בעסער פארשטיין ווען מען לערנט די גאנצער ענין וואס שפעטער וואס ער איז מסביר, און ווען גייט לערנען. איז ער טאקע, דאס הייסט ער איז טאקע, ער באלעבט די וועלט, ער איז א סובב כל עלמין גיט די חיות פון וועלט, מ'גייט זען, ס'איז נישט, ס'איז נישט סתם, חי, די וועלט טאקע קומט עס, חיות, דאס וואס די וועלט איז קיים במציאות איז מצד אור הסובב כל עלמין, ממילא איז ער אוודאי דא, ער גיט דאך די חיות, ער איז דאך מקיים די וועלט, איז ער דא אינגאנצן, אבער ס'איז אן אנדערע אופן ווי מיר איז רגיל פאר, ווי ס'איז בדרך כלל איז מען רגיל פארשטיין חיות אין איין אופן, און אור אין סוף איז מחיה אויף אן אנדערע וועג, אין א אופן פון העלם אינגאנצן, עס איז מ'איז אים נישט מרגיש, אבער מ'גייט זען שפעטער, לאמיר נאר לערנען נאך אפאר שורות, וואס? אבער וויאזוי לערנסטו פשט אין, וויאזוי לערנט מען פשט אין ואינו בחינת עיגול? עיגול מיינט אז ס'איז ארויס, ס'איז א משל פון א זאך וואס איז ארויס פון די ענין, עס איז נישט אין דער ענין. סאו ווען ער זאגט פירוש אין פירוש הסובב מלמעלה כעיגול. מיינט ער נישט א עיגול גשמי, ער מיינט אזוי ווי א ברוחניות, א זאך וואס געפינט זיך ארויס פון דער זאך, ער איז נישט אין דער זאך, ער איז ארויס, ער איז העכער ווי די זאך. מילא קען מען נישט זאגן אז ער איז כעיגול, ער איז דאך נישט קיין מקום. אפילו אין א רוחניות'דיגע, יא. בכלל נישט א ענין פון מקום, מקום, אפילו מקום גשמי, רוחני, מען קען נישט זאגן איין ארט יא און איין ארט נישט, דאס די גאנצע מושג קען מען נישט זאגן וועגן דער אייבערשטער. איין ארט איין ארט. יא, יא, דאס איז. יא, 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 איז מילא איז ער נישט כעיגול, איז ער נישט קיין, נישט אין אזא אופן, מוז מען אלא מאי, וואס איז יא? פארוואס מ'רופט אים אן בשם סובב? ווייל אין דער וועלט פילט מען כאילו אז ער איז נישטא. אין די וועלט הערט זיך כאילו ער איז נישטא. ער איז בבחינת העלם. דערפאר רופט מען אים אן בשם סובב. אבער עס איז אינגאנצן נישט א ענין פון סובב ממש, נאר א ענין פון די הרגש הנבראים אז עס איז אין א אופן פון סובב. וואס זאגסטו? נא, שכל איז נישטא טאקע. דאס זענען אלץ זאכן נישט די, אבער די סברא אליין איז נישטא אין דער זאך, אין דער גשמיות. וואס? פארוואס נישט? איין מינוט. אז ס'וואלט נישט געווען א, ס'וואלט נישט געווען צוויי חפ, דריי חפצים, און ס'וואלט נישט געווען פיר חפצים, וואלט די סברא נישט געווען ריכטיג אז צוויי און צוויי איז פיר? אוודאי וואלט עס געווען ריכטיג. פארקערט אינגאנצן, וואס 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 רעדסטו? די סברא איז דאך מוכרח, אפילו אפילו אז ס'איז נישטא קיין פיר זאכן צו מאכן צו רעדן וועגן. איין מינוט, יעצט רעדסטו וועגן אין סוף, רעד נישט וועגן אין סוף, איין מינוט, רעדסט וועגן אין סוף, רעד אבער אבער איין מינוט. פארוואס נישט? דאס איז. וואס וואס איז דאס? ס'איז דאך מוכרח, לו יצוייר ס'וועט זיין צוויי און לו יצוייר ס'וועט זיין נאך א צוויי. אוודאי נישט, וואס וואס רעדסטו? א סברא איז דאך בעצם מוכרח, מ'קען נישט זיין אנדערש, קענסט נישט טייטשן. דאס איז מוכרח בעצם אזוי, מוכרח בעצם אזוי. אוודאי, נא, נישט אין וועלט פון זמן ומקום, ס'איז בעכ אפילו אן זמן, לו יצוייר ס'וועט זיין זמן ומקום וועט מען דארפן זיין אזוי. אפילו אויב ס'איז נישטא קיין זמן ומקום, אבער אז מ'וועט פרעגן אז ווען ס'וועט זיין ענין פון זמן און ווען ס'וועט זיין א מקום וועט מען דארפן זאגן צוויי און צוויי איז פיר צו נישט, וועט מען דארפן, נו הייסט אז די סברא איז שוין דא פארדעם. פארשטייסט? איך ווייס וואס. וואס? דאס דאס הייסט אז עס עקזיסטירט, דאס מיינט אז א סברא איז טאקע עקזיסטירט נישט אין די גשמיות, עקזיסטירט בעצם, בעצם אזוי אין די מושגים, מושגים. וואס? יא, בעצם, נאכדעם יא, נישט צוליב די וועלט, אפילו פארדעם וואס איז דא א מקום. מיינט עס אז וואס? מיינט עס אז דער אמת'קייט פון די סברא איז געווען פארדעם, ווייל לו יצוייר אז מ'וועט פרעגן פארדעם וואס איז דא א מקום. לו יצוייר אז ס'וועט יעצט ווערן א ענין פון מקום, וואס? וואס? נא! די סברא איז אמת, די סברא מיינט דער אמת'קייט פון די סברא, וואס? ניין, ניין, די סברא איז שוין דא פארדעם. אז מ'וועט פרעגן פארדעם וואס איז דא. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, פארדעם וואס איז דא זמן און מקום, יא? אז מ'וועט פרעגן אבער א שאלה, אז לו יצוייר ס'וועט יעצט זיין א ענין פון מקום, וועט מען דארפן זאגן אז צוויי, קען צוויי און צוויי זיין פינף צו נישט? ניין. הייסט עס וואס? איין מינוט, הייסט אז די הכרח אז צוויי און צוויי איז פיר, איז שוין דא פארדעם וואס איז די ענין פון מקום? וואס? אבער די סברא מיינט, די סברא מיינט צו ס'איז די ריכטיגקייט פון די זאך. ניין, א סברא, א סברא מיינט נישט די פועל ממש, א סברא מיינט די ריכטיגקייט פון דעם, צו ס'איז ריכטיג צו נישט ריכטיג. איז דא דער כלל, אז ס'איז דא א כלל אז אויב לו יצוייר ס'וועט זיין א מושג פון צוויי, און אויב ס'וועט זיין א מושג פון נאך א צוויי, אז ס'מוז זיין פיר און נישט פינף, דער כלל איז דא פאר דעם גאנצן ענין פון זמן ומקום אויכעט, ס'איז א כלל בעצם אזוי. רעדט נישט מצד אלוקות, מצד אלוקות נישט, אבער ער רעדט אין עולם פון וואס? ווארט, דאס פרעג איך, פאר, פרעג די א פשוטע סברא, איך פרעג א פשוטע שאלה, פאר דעם וואס איז באשאפן געווארן די ענין פון זמן ומקום, וועט פרעגן יעצט אזא שאלה. אז לו יצוייר מ'וועט באשאפן אזא זאך וואס הייסט וואס הייסט וואס הייסט יעדן זמן ומקום, וועט דארט דארפן זיין צוויי מיט צוויי פיר פינף פיר צו נישט? ס'וועט זיין מוכרח אז צוויי און צוויי וועט זיין פיר צו נישט? וואס וועט מען ענטפערן? ווענדט זיך ווי האבן זיי באשאפן, ווי האט ער עס באשאפן, ווענדט זיך וואס. אז מ'וועט אבער יע באשאפן אזא סארט צוויי וואס וואס איז דא יעצט, און אן אנדערע סארט צוויי וואס איז דא יעצט, וועט עס דארפן זיין פיר צו נישט? יע, נו, הייסט אז די סברא איז געווען פארדעם. הייסט אז די סברא איז געווען פארדעם. וואס? איך זאג דיר נאכאמאל, פארדעם וואס ער באשאפט עס אבער, אן די רולס, אז ס'וועט זיין אזא זאך וואס הייסט צוויי און ס'וועט זיין אזא זאך וועט מען דארפן זאגן אז ס'איז פיר. הייסט אז וואס? אז די סברא איז געווען פארדעם. וואס הייסט? די סברא איז דאך ריכטיג, איז בעצם אזוי. ס'איז נישט. דאס מאכט נישט אויס, אבער די סברא איז א, די סברא איז א ענין פון לו יצוייר, ס'דארף נישט האבן די מושג בפועל. סברא מיינט לו יצוייר, ס'איז נישט א, סברא איז אין לאגיש נישט. יעצט אבער לו יצוייר אז ס'וועט זיין צוויי און ס'וועט זיין צוויי, אפילו אז ס'נישטא יעצט צוויי, לו יצוייר ס'וועט יעצט זיין צוויי און ס'וועט זיין נאך א צוויי, קען עס זיין פינף צו נישט? וועט עס קענען וועט עס קענען זיין פינף צו נישט? וועט עס קענען זיין פינף? איך פרעג א שאלה, פארדעם וואס איז א שאלה? אה אה, מיינט עס אז וואס? פארדעם איז זיכער געווען די הכרח. אבער וואס מיינט עס? דאס מיינט אז פארוואס קען מען נישט זיין, פארוואס קען מען נישט באשאפן א וועלט וואס דארטן איז צוויי און צוויי פינף? וואס? אה, איין מינוט, דו פרעגסט מצד די כל, מצד די כל יכול פון דער אייבערשטער? איך רעד נישט מצד די כל יכול פון דער אייבערשטער. מצד וואס? עס קען זיין אזא וועלט אבער וואס די צוויי איז די זעלבע צוויי וואס מען האט יעצט, און די צוויי איז אן אנדערע צוויי וואס מען האט יעצט, די זעלבע צוויי וואס מען האט יעצט, און ס'וועט זיין פינף צו נישט? ס'איז שייך אזא זאך צו נישט? ס'איז שייך אזא זאך? דאס איז נישט, דאס איז נישט אמת, ס'איז נישט, ס'איז א סתירה מיניה וביה, ס'קען נישט זיין אזא זאך. ס'קען נישט זיין אזא זאך, פארשטייסט? אבער איך פרעג דיר נאכאמאל, פארדעם, פארדעם וואס איז דא די פיזיק? עס וועט זיין א צוויי וואס פונקט ווי צוויי איז יעצט, וועט זיין נאך א צוויי פונקט. איך פרעג לו יצ, איך פרעג דיר אזא שאלה. פארוואס קען מען נישט, פארוואס קען מען נישט באשאפן אבער א וועלט וואס דארטן איז דא צוויי, די זעלבע צוויי ווי יעצט, און נאך א צוויי ווי ס'איז דא יעצט, און דאס איז פינף? פארוואס קען מען נישט באשאפן אזא וועלט? אבער מצד כל יכול קען מען יא, אבער איך רעד נישט מצד כל יכול פון דער אייבערשטער, איך רעד מצד, וואס? פארוואס נישט? פארוואס נישט? אבער איז פארוואס, אבער פארוואס נישט? פארוואס נישט? פארוואס קען נישט זיין דער זעלבע צוויי און דאס מיינט אז ס'איז דא סברות. ס'איז נישט אזוי, ס'איז ממש נישט אזוי. דו קענסט, קען זיין אז דער אייבערשטער זאל באשאפען. ס'איז נישט אזוי, וואס הייסט, איך זאג נאכאמאל, ס'איז נישט שייך במציאות, ס'איז נישט שייך אז ס'זאל זיין א וועלט וואס איז דא צוויי און צוויי איז פינף, ס'איז נישט שייך אזא זאך, ס'איז דאך נישט שייך, יא? איז אבער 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 פאר דעם וואס איז דא דער צוויי וואס דו קענסט, פארוואס קען נישט זיין א צוויי און צוויי פינף? אבער וואס מיינט עס אז די סברא איז דאך מוכרח פאר דעם אויכעט, ווייל אויב מ'וועט יע מאכן צוויי און צוויי וועט עס דארפן זיין פינף פיר. אין עולם הסברה, פאר ס'דא א וועלט, פאר דא, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן, דער אייבערשטער האט באשאפן א סברה, א וועלט, א וועלט פון שכל, שכל איז פאר, פארוואס דא איז א מושג פון שכל? פאר וועלט, איז דא א מושג פון שכל? נישט דא אזא מושג פון שכל? איז דא א מושג פון שכל בכלל אין וועלט? יא. אבער די יעצט. נישט פאר וועלט. פאר וועלט איז נישטא קיין שכל אויך נישט. וואס איז פאר וועלט? פאר וועלט? פאר מרחב. פאר זמן און מקום. פאר זמן און מקום גשמי איז זיכער דא די ענינים פון שכל, ס'איז זיכער דא, כללים זענען זיי בעצם, כדי, קען זיין, איך פרעג, דארף מען פרעגן אזא שאלה, ס'קען זיין א וועלט, קען זיין א וועלט וואס וואס דארטן איז אין דער וועלט איז דא א סיבה און ס'איז דא א מסובב, און און די מסובב קומט פאר די סיבה. איין מינוט, איך פרעג דיר א שאלה, איך פרעג דיר פאר דעם וואס איין מינוט, איך פרעג דיר, דער אייבערשטער קען מאכן, דער אייבערשטער קען טון אלץ, אבער בעצם, אן אנדערע ענין פון די כל יכול'שאפט פון דער אייבערשטער, עס קען זיך ווערן, קען ווערן אזא וועלט וואס דארטן איז דא א טאטע און א זון, און די טאטע ברענגט צו די זון, דאס הייסט ער איז די מקור פון די זון, אבער די זון איז דא פאר די טאטע. ס'איז שייך אזא זאך? וואס? אה! איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, אבער פארדעם וואס איז דא, פארוואס קען מען נישט באשאפן אזא א טאטע און א זון וואס? אבער איך פרעג דיר פארדעם וואס איז דא די תרתי דזול? פארוואס קען מען נישט באשאפן אזא זאך? פארוואס זאל מופרך מאכן אזא זאך פון א טאטע און א זון? אז וואס? אז ס'איז דא א טאטע וואס ברענגט צו די זון? וואס הייסט דא נאך? איך פרעג דיר, איך פרעג דיר צו ס'איז שייך מאכן, ס'איז שייך מאכן אזא מציאות. ס'איז נישט פארדעם, ס'איז נישט שייך מאכן אזא, אקעי. אבער איך פרעג דיר צו ס'וואלט געקענט זיין לו יצוייר וואלט געקענט זיין א וועלט וואס א סיבה א מסובב ברענגט צו א סיבה? איין מינוט, פארדעם וואס איז דא איז וואס קען זיין א מושג א מציאות פון פאר אה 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 זייער גוט אה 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 איז הייסט עס אז וואס? ביסטו מסכים אז אויב מען וועט מאכן א זאך וואס הייסט א טאטע און א זון וועט מוזן איין מינוט וועט אה וועט אה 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 אבער דו ביסט מסכים אז מען קען נישט מאכן א טאטע און א זון אז ס'זאל זיין די זעלבע טאטע און די זון און די זון זאל זיין טאטע טאטע פארוואס? ווייל אויב אזוי וועט עס שוין נישט זיין די טאטע און די זון פארוואס נישט אבער? פארוואס נישט? פארוואס זאל קען מען נישט מאכן א זאך אז זאל זיין יעצט זיין א טאטע און עס זאל יעצט זיין א זון און די זון זאל קומען פאר די טאטע פארוואס נישט? פון מיין וועלט קען איך נישט זען אזא זאך. אויב דו זאגסט דאס איז א טאטע דאס איז א זון מוז זיין אז די טאטע. אבער פארוואס נישט? פארוואס אבער הלואי אבער פארדעם וואס איז דא די וועלט? פארוואס קען נישט זיין פארוואס קען מען נישט מאכן אזא וועלט? איך קען נישט וויסן פאר די וועלט ווייל איך בין אין די וועלט. דאס איז נישט דאס איז נישט דו קענסט נישט מאכן פארוואס ווייל ס'וועט זיין א סתירה מיניה וביה ווייל אזוי ווי דו טענה'סט אויב מ'וועט מאכן אזא סארט טאטע וואס דאס קומט פאר די וואס קומט נאך די זון. דאס איז נישט א שאלה פון זמן, דאס איז א שאלה אין ענין, עס איז א שאלה אין ענין, עס איז א שאלה פון זמן. וואס? אה, אה, אבער דאס זאגט זיך גוט, אה, דאס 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 זאגט מען דאך, נו, איז הייסט עס אז וואס? אז דו זאגסט אז, אבער פארוואס, פארוואס קען נישט זיין אנדערע, איך פרעג דיר א פשוטע שאלה, פארוואס קען מען נישט מאכן א. אה, זייער גוט, איז וואס, ביסטו מסכים אז די כללים זענען דא, אז אויב ס'וועט זיין דער לימיטעישן פון א טאטע און א זון, דער הגבלה פון א טאטע און זון, וועט די טאטע דארפן זיין פאר די פאר די זון, הייסט אז וואס, אז דער כלל אז אויב ס'וועט זיין א טאטע און א זון וועט די טאטע דארפן זיין פאר די זון, איך פרעג דיר אבער לו יצ. איך פרעג דיר נאכאמאל, איך פרעג דיר נאכאמאל, לו יצוייר עס וואלט נישט די וועלט, קען זיין, עס קען זיין, קען עס זיין אזא באשאפן געווארן אזא סארט וועלט וואס דארטן איז א טאטע טאקע א טאטע און א זון איז טאקע א זון און די זון קומט פאר די טאטע? קען זיין אזא זאך צו נישט? קען זיין זמן, פונקט ווי מיר קענען זמן, און דארטן זאל זיין א זון וואס איז פאר די טאטע. אבער קען זיין אן אנדערע סארט וועלט וואס האט די זעלבע זמן ווי דער וועלט און דארטן איז די זון פאר די טאטע. איין מינוט, אבער אבער דו ביסט מסכים אז בעצם קען זיין אזא סארט זאך, די זעלבע זמן ווי מיר קענען יעצט, און די זעלבע טאטע ווי מיר קענען. אה! איין מינוט, נישט אונזערע מח, פרעג דיר ס'קען זיין, ס'איז ריכטיג צו נישט. אה! איין מינוט, אבער אבער ס'קען, וואלט געקענט זיין די זעלבע זמן, און אף על פי כן זאל עס שפעטער זיין פאר די. אה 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 אה! מיינט עס אז וואס? מיינט עס אז וואס? אז ביסט מסכים אז ס'איז דא שוין א כלל וואס איז געקומען פארדעם אז אויב ס'וועט זיין דער סארט זמן וועט מען דארפן זאגן אז דאס קומט פארדעם. דאס הייסט אז דו זאגסט אז וואס? אז ס'איז דא געוויסע כללים בעצם וואס זענען כללים. זעסט? נו. ס'איז נישט אזוי. אקעי, לאמיר ענדיגן, לאמיר אפענדיגן נאך א שעה. וואס? יא. אליבא דאמת איז שכל טאקע א באשעפער, אבער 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 אין פשט איז נישט אזוי. וואס? אקעי. דאס פאסט נישט, לאמיר גיין ווייטער דא. לאמיר נאר ענדיגן, נאר נאך איין שורה פשוט אזוי אזוי מ'וועט ענדיגן די ענין גיין ווייטער נעקסטע מאל. איז זאגט ער וואס אז ס'איז גם א חי וואו האט מען געזאגט סבב איז וואס ס'איז נישט עס איז באמת ס'איז טאקע אומעטום אלא מאי ס'איז נאר אין א אופן פון העלם. איז זאגט ער. ואינו בבחינת גילוי, בבחינת ממלא והחיות שהוא יתברך מאיר בבחינת גילוי, כמו שבחינת שכל שבמדבר הוא בבחינת העלם, ומקיף בחי, והחיות בו בגילוי, אזוי ווי ער זאגט א משל וואס איז אינטערעסאנט, מ'דארף פארשטיין די משל, ער זאגט אז ס'איז א משל פון אזוי ווי מ'וועט זאגען ביי חי איז דא דער ענין פון שכל, ביי מדבר, ס'הייסט ס'איז דא די שכל, א חי האט בעצם די שכל וואס א מדבר האט אויכעט, דאס איז דער אמת, אזוי שטייט אין אנדערע ערטער, אין אנדערע ערטער שטייט אז אלע ד' בחינות האבן בעצם אלע, האבן התכללות פון אלס. אזוי ווי אזוי איז אליבא דאמת, ס'הייסט אז באמת דער שכל פון א מדבר איז טאקע דא ביי ביי א חי, איז וועלכע, עס איז טאקע אין אים, איז אף על פי כן איז דא א נפקא מינה פון דער חי חלק, דאס וואס ער לעבט, ער קען, ער ווערט דורשטיג, ער האט, ער קען טראכטן וכו', די סארט עניינים האט ער, די חיות, דער חיות איז דא ביי אים, און די חיות פון שכל, די שכל ענין איז אויכעט דא ביי אים, דער שכל פון א מדבר. איז אף על פי כן איז דא א נפקא מינה, די חיות זיינע איז ממש בגילוי ביי אים, דער שכל איז אינגאנצן בהעלם, ס'איז דא אבער ס'איז בהעלם, ס'איז ער פילט עס נישט אינגאנצן. איז זאגט דאס איז די זעלבע ענין פון ממלא און סובב, די חלק וואס מ'פילט אין וועלט, דאס איז די חיות מוגבלת, דאס איז א דאס איז אור הממלא. דער חלק, דאס איז דער אייבערשטער'ס בלי גבול, איז טאקע דא אין וועלט, דער אייבערשטער'ס בלי גבול דאס איז אין דער וועלט, דער בלי גבול שאפט פון דער אייבערשטער, אבער מען פילט עס אינגאנצן נישט, ועל זה אומר אני ראשון בחינת סובב כל עלמין ואני אחרון בחינת ממלא כל עלמין. רצונו לומר שגם החיות המאיר ממנו יתברך בחינת גילוי על ידי צמצומים הנקראים ממלא כל עלמין, עם כל זה אינו בחינת נפרד בפני עצמו חס ושלום, אלא הוא אלוקות והסובב הוא הממלא. ס'איז אלץ בעצם איין זאך. איז דאס, אזוי ווי איך האב געזאגט, מ'גייט עס נישט פארשטיין ביז מ'לערנט די גאנצע ענין. אזוי ווי ער גייט זאגען, וכו' יש להקדים ענין סובב וממלא, גייט מען שוין פארשטיין בעסער וואס דאס מיינט טאקע די חיות פון סובב, אז דער אייבערשטער באלעבט די וועלט פון סובב כל עלמין, אבער עס איז אן אופן וואס מ'פילט עס נישט אינגאנצן. דאס וועט לערנען נעקסטע מאל.